Social media o tabuk Gujaratni spa center ni kaisa mangpili jephino viral wngwi tongo tei ang bo tubui nokni bagui o viral video ni mangpili video ni screen o. Norok nugui mankhana na video ni screen o je spa center o police rok thangui raid khaimani pore ah spa center ni 14 jona bwrui rok no uddar khaimani mangpili. Mangpili nukmani pore belai no uanani kwlai o je aroni bising twuipra samung sang norok nugui mankha na. Rikinai borok twijak khoroksa bwrui ni bwkhang toh norok nugui mankhana. Social media o mangpili kaisa fatui no tabuk video viral wngjak. Sana naithok khe chini Tripura ni bwrui rok Gujarat rok ni je mangpili kaisa phaimani spa center rogo thangui amo norok o mangpili nukmani pore no sai mankha na spa center rogo tamo samung khlaijagui tong. Hwnkhe o mangpili kaisa phaimani pore belai no uansukthai je nokhung ni busa bwtwi rok Gujarat rogo thangui tongwi bai o. Ah nukhung ni buma buphasom kisa nokni bwsa bwtwi rok no khusna di borok aro thangui tamo samung rok khlai tong. Tamoni hinkhe o mangpili o kasaui phaikha je spa center o borok rok sak falmani mangpili. Hwnkhe khai amsukhu kwthari no ang ani video no mapari sinai. Norok যদি no ani channel o chajak khai like subscribe share khai di mwdui hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagui.